Lassa tempe nia eldoneo fel, commensis eldoni serion da libroi de io Petro de Smet, con la titolo Lingva defio, do la serio nomigas Lingvai defioi. Esa serio de dec libroi, cae la origino de la libro facte estas che mi en Aeperniti publicigis multain articolon do mia laboro por la pretigo de la Esperanta bildvortaro ca anco poste de nia vortaro ca poste de nia esprimaro ca tia plu. Quelcae amicoe diris, estas domage se tio articoloi, suffice multnombrai, perdigius tie, cae de neio estas legatae, cae quelcae el ili tamen avas interessain informoin, cune estus bone che ni presentu ilin en formo de libroi, cae tiel ocasis. Mi nun iomete clarigos la diversain libroin. La unua libro nomigas Proverboi sub lupeo, cae el la titolo vi jam povas imagi, che temos pri proverboi. Ĉar ekzistas treege multe da proverboj en Esperanto, sed multaj proverboj estas malfacile kompreneblaj. No, mi klopodis ĝuste por tiuj proverboj, kiu kaŭzas problemojn, serĉi la veran originalan senson. Kaj mi povas diri al vi, kelkfoje tio postulis tre multe da tempo. Estas eĉ unu proverbo, trosata, trobata, mi besonis quelcan jaroin por finfine comprene quion ci signifas. Mi povas samtempe diri, ci certe ne anca ne estas la plei bona proverbo quion Zamenhof publicigis. Se ci existas, estas bone comprene quion ci signifas. No, giusto en tiu unua libro, mi clarigas diversan el tioi cerannai proverboi, sed anco en la fino de tiu libro estas iu studo de Haupenthal giuste pri la proverbaro. Do anco iam por tio la libro estas interesa cae havinna. La dua libro nomigas Esperanto cae Kulturo. Cae facte la libro tractas la demandon, ciu Esperanto estas kulturo, ciu Esperanto havas kulturon. Nu, vi ne dubas pri tio, sed multa eksteruloj ciam atakas nin juste pri la fakto, Esperanto ne havas kulturon. No, en tiu ĉi libro mi uzis novelon de Marjorie Boulton, kompreneble pri Kato, kaj unu paragrafon pros alia mi montras kiel tiu teksto estas absoluta pruvo de la ekzisto de kulturo en Esperanto, de la fakto ke Esperanto mem estas kulturo. Mi konsilas al vi legu ĝin, vi multe lernos el ĝi. La tria libro nomiĝas Vortludoj. Kai do tie temas do principe pri vortoj kai pri la giusta signifo kai anko pri la giusta traduko nacilingvon de esperantaj vortoj. Tio ne estas tiel facile kiel vi pensas. Kai ekzemple mi traktas tie en sufiĉe longa teksto la vorton pudingo. Pudingo estas unu el tiuj vortoj, kiuj en la universala vortaro estas tradukitaj per preskaŭ samajn vortoj en la diversaj naciaj lingvoj. Preskaŭ ĉiuj lingvoj uzas iun vorton kiu treege similas al pudingo. Do oni estas tentata diri, do tiu vorto estas tute klara. Jes, sed la problemo estas, che franca pudingo ne estas angla pudingo,
Kad certe ne estas rusa pudingo. La vorto pudingo en tiu diversaj lingvoj tute ne havas la saman signifon. Estas tre diversa signifo de tiu uno tre simila, preskaŭ sama vorto en tiu diversaj lingvoj. La kvara libro nomiĝas Vortoj, Vortaroj, Vortaristoj. Kaj ĝi traktas do pri de nove pri vortoj, sed ankaŭ pri la diferencoj inter vortaroj, kaj ankaŭ sufiĉe multe pri la diferencoj inter ĉinaj vortaroj kaj niaj nacilingvaj vortaroj, kaj pri la kontribuoj, kiun ĉinoj jam faris kaj ankoraŭ povas fari al nia lingvo. La kvina libro havas la titolon Fundamento por popolo. Kaj preskaŭ ĉiu teksto en tiu libro temas pri nia fundamento, pri la estiĝo, pri la evoluo, pri la partoj, estas vere treege funda. No, funda povus esti pli funda, sed tamen iomete serioza traktado de la diversaj partoj de nia fundamento. La sesa libro estas Bildo kaj vorto, ĉiela forto. Kaj fakte ĝi temas precipe pri mia laboro koncerne niajn bildvortarojn. Ĉar estas du bildvortaroj, la nia bildvortaro kiu laste aperis, estas ja parenca al la bildvortaro de Eichholz. Nu, en tiu libro ni interalie butikumas en diversaj periodoj de la tempo. Ni butikumas en la tempo de Eichholz, ni butikumas en nia tempo, kaj ni vidas kiel intertempe la varoj kaj la nomoj de la varoj ŝanĝiĝis. Do precipe pri bildvortaroj tiu libro temas, sed ne nur, ankaŭ tamen ankaŭ pri kelkaj vortoj kaj pri kelkaj esprimoj kaj pri kelkaj proverboj. La sepa libro estas mikspoto. Esprim kaptado senĉese suka. Sed en tiu libro mikspoto mi ankaŭ klarigas kial mi en mia granda vortaro Esperanto-Nederlanda en la enkonduko pritraktas iun poemon. Oni eble ne atendas trovi klarigon pri poemo en la enkonduko de vortaro, sed en mia vortaro Esperanto-Nederlanda la enkonduko havas poemon kun klarigoj. La sekvonta libro, la oka, nomiĝas Agrokula panoramo sub susurado de verdaj folioj. Kaj tie ni denove multe pritraktas esprimoj, proverbojn kaj aliaj temoj, sed interalie ni klarigas la esprimon serĉi la trian piedon de kato. Iomete miras kaj vi diros nu ja, serĉi la kvinan pato de kvinan piedon de ŝafo, tion esprimon mi konas, sed serĉi la trian piedon de kato, kato ja havas kvar piedojn, do la tria ĉiam estas facile trovebla. Nu ja, sed piedo en Esperanto kaj ankaŭ en la nederlanda ne nur signifas tio parto de homo aŭ de besto, sed ankaŭ signifas verspiedo. Kaj se vi rigardas la vorton kato, vi vidos, ke estos tre malfacile trovi la trian piedon, ĉar ĝi havas nur du. La vorton kato havas nur du verspiedojn. La nova libro estas Fositaj sulkoj. Mi supozas, ke vi scias, ke estas konata esprimo
en Esperanto ni forso ni an surcon, kio signifas ni daurigu ni an laboron, kai ni ne atentu kritikon, kai tia plo. Do, ni tie ni, oni pritraktas kelkain problemoin, kio jam estas solvitai, kai anko, tie ni traktas la problemon de typeraroi, de mistaipoi. Cer en mia esprimaro, exemple, estas la comparo identita kiel mumio. Kaj tiam oni dehadas la vorton identita. Kaj se vi serĉas en PIF, vi trovas iun specon de animaloj, iun specon de bestoj, en kiu vi trovos la vorton ident. Kaj tio signifas fakte sendenta aŭ sendentigita. No, ĉu mumio estas sendentigita? Ne, ĝi tute ne estas sendentigita. Sed anstataŭ identigita, la ĝusta vorto estis etendigita. Ni interŝanĝis la do kaj to, kaj kompreneble mumio ja estas etendita, ĉu? Etendi signifas havi longan formon. Fakte en tio esprimaro estis ankaŭ alia stranga afero. Mi donas en la esprimaro la blekojn de diversaj bestoj, kaj inter la bestoj troviĝas la besto ĝardenisto. Ĝardenisto fajfas. No, mia amiko Rob Mulbeck kritikis min kaj diris: "Mia Dio, kial vi metas inter la besto ĝardenisto? Ĉu ĝardenisto estas besto?" Nu ja, rigardu PIF kaj serĉu ĝardenisto kaj vi trovos, ke ĝardenisto estas io speco da birdo, birdo kiu ornamas sian neston per konkoj kaj per brilaj objektoj kaj tia plu por altiri la virinon. Do tie fakte ne estas tajperaro, ne estas mistajpo, sed fakte mi tamen devus aldoni ĉe ĝardenisto, ke temas pri birdo na kaj ne pri la vira ĝardenisto. Por fini la serio estas serio de 10 libroj, do la deka libro finas la serio, kaj ĝi nomiĝas Tentakloj. Kial Tentakloj? Nu, tio simple, ĉar tio libro inter alie estas la ligilo al la naŭ aliaj kaj ankaŭ al si mem. Tie oni trovas la liston de la traktitaj vortoj, de la traktitaj esprimoj, de la traktitaj proverboj en alfabeta ordo, kaj la indiko de la numero de la libro kaj numero de ĉapitro, kie vi trovas pliajn klarigojn. Jen do, mi invitas vin al tio serio. Kaj ili estas bitlibroj, nur haveblaj kiel bitlibroj, tio signifas do malmulte kostaj. Precipe nun en la tempo, en kio vi ne havas multe da okazo vojaĝi kaj eliri, aĉetu bitlibrojn kaj plenigu vian tempon per legado. Mi dankas.